Karbi Lammet Amei pen Somindar Kheibarim arni katalondun. Karbi Lo Charli Asong pen Dongkamukam along Somindar Kheibarim arni katalon. Umlapher along dang 12 koila keroi atruck kenep. West Karbi Anglong Watijur along ingnar topak, hem rit kipri monit aphan kapano. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Somindar adang Pi Prekjam adim along Somindar Kheibarim arni katalon ason thakthaksi Paipai niphai 9 arni Karbi Anglong along tame Prekjam adim along katalondun asonsi Karbi Lammet Amei along sitame methang asai hem along mesen pen katalondun birta KAT News asai hem along birta nangle. Kheibarim alam aki aphan kapanong Dedicated to Indigenous Peoples Language pu athepi riponsi KLA amei phu Suren Kramsa pen kachepahemphupon amei along kongchunbang Kamsing Hanse pensi mei kepha alamthe jaiponlo. Karbi akhei atum bang akhei mate parong aphan kanghon pathe-ong kelangselet alam kali, sita itum methang akhei si kachinghon pathe nangji. Small family, happy family pu kipuver, ilitum Karbi akhei aphan ke kechoklim kaliji, lahai ke kachingthurtang ahavar malom alamlo. Athema ilitum akhei ke khei sopinang, lapen amuluk sita chumpiknang. Mo aphi ilitum akhei aphan kesung dokokji. India ke democratic country pinak, ladak khei amuluk ke-ong ta kenangsot. Ilitum jongsi muluk jumhek pulote mo aphi ilitum akhei aphan kasiksak dokokji. Ili khei so atum ke aphai jumpiklang apot, aphai abang kachepa-ongdun akenangsot. Emethang alam aki kachinghon akenangsot. Athema ilitum akhei aphan ke vulnerable, endangered pusi UNO pen paklangponlo. Lasi ilitum alam aki ili kachinghon akenangsot. Jongsi ilile ningjeponpe pulote akaprek akhei atum ke nangningjedundelo pusi mei along Doctor Lipson Rongpi pen ningje. Karbi Lo Charli Asong pen West Karbi Anglong Dongkamukam along Somindar Kheibarim katalon arni talondun pusi KAT News along birta pali. Karbi akhei alam aki jutang jubat pindeng sumpot kekroi ason ephong ateng kapadoji aphan pura West Karbi Anglong Dongkamukam along ta Somindar Lambarim karcho arni talondun. Fortunately, United Nations has declared, adopted to raise the language, culture and living standard of the world indigenous people. But unfortunately, the government of India did not ratify not a single UN resolutions regarding upliftment of the language, culture and living standard of the backward people, the indigenous people and tribe, so-called tribe. Alui sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM barim Jotson Bey chetongdun. Alangli nerkep angdeng an Karbi alam padonangji, government asai hem along Karbi alam padonangji lapen seba kep asatlang along ta Karbi alam pen satlang toklong nangji pusi alangli lam kaningje along ajor pidam. আমি বিশেষকৈ আজি আপোনালোকে জানে, আজি গোটেই বিশ্বত International Day of the World Indigenous People বুলি এটা ডে উদযাপন কৰা হৈ আছে। গতিকে এইটো আজি বুলি নহয়, গোটেই প্ৰতি বছৰে কৰি আছে। গতিকে এই দিনটো সামঞ্জস্য ৰাখি আমি আজি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই একেদিনতে আমি International Day of the World Indigenous People হিচাপে আমি আয়োজন কৰিছোঁ। গতিকে বিশেষকৈ আজি দিনটোৰ আমি দিনটোত আমি বিশেষকৈ উদযাপন কৰা কিছুমান উদ্দেশ্য আছে। সেই উদ্দেশ্য বাৰু আপোনালোকে গম পায়, কাৰণ আমাৰ লেংগুৱেজবোৰ নাইকিয়া হৈ আছে। গতিকে আমাৰ লেংগুৱেজবোৰ প্ৰিজাৰ্ভ কৰাৰ কাৰণে বা মানুহৰ আগত আমি এই লেংগুৱেজটো যাতে প্ৰসাৰিত হয়, সেইটো উদ্দেশ্য লৈ আমি প্ৰগ্ৰামখন আয়োজন কৰিছোঁ। আৰু বিশেষকৈ আজি এই মঞ্চৰ পৰা আমি অসম গভৰ্ণমেণ্ট তথা চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টলৈ আমি দুই এটা ডিমাণ্ড আমি ৰাখিব বিচাৰিছোঁ। তাৰে ভিতৰত এটা হৈছে আমাৰ ভাষাখন এইট শ্বেডিউলত ইনক্লুড কৰিব লাগিব। West Karbi Anglong Umlapher along dang 12 koila keroi atruck kenep pusi KAT News along birta pale. West Karbi Anglong along koila kanghu abangphu atum do puke alam puthot Umlapher along dang 12 koila keroi atruck kenep long pensi laso alam cheklanglelo. Meghalaya West Jaintia Hills pen lakha AS01 BB 6337 dang 12 atruck pen Jagiroad anat keponbom ahut keton kelang atum laso koila keroi atruck aphan nepdun. Keton kelang abangphu atum kenep long kanghu akoi kedo abangphu amen Hamren asor Jangbe Teron lapen Durmison Ronghang pusi pangthek. যোৱাকালি ৰাতি আমাৰ I C Ulukunchi অ' পি, বৈঠালাংচু থানাৰ যে উলুকুঞ্চি আউটপোষ্ট আছে, ইনচাৰ্জে এটা চিক্ৰেট খবৰ পাইছিলে যে এনেকে কয়লা ট্ৰাক এখন মেঘালয়ৰ ফালৰ পৰা আহিছে। তেওঁ সেনেকে ৰাতিয়ে মুভ কৰিলে, ৰাতি ওলাই গ'ল পাৰ্টি লৈ পেলাই আৰু গৈ পেলাই ঠিক খবৰ পোৱা মতে উমলাফেৰ বুলি এটুকুৰা জেগা আছে, উমলাফেৰ, প্ৰায় উলুকুঞ্চিৰ পৰা 20 কিলোমিটাৰমান আঁতৰত। তো উমলাফেৰত, আজি ৰাতিপুৱাৰ ভাগত ট্ৰাকখন ধৰিবলৈ সক্ষম হয় আৰু ট্ৰাকখন তেওঁ চেক কৰিলে, কাগজ পাতি, ডকুমেণ্টছ নাছিলে আৰু ট্ৰাক হেণ্ডিমেন, ট্ৰাকৰ ড্ৰাইভাৰ হেণ্ডিমেনৰ লগতে আৰু দুজন ব্যক্তিক, এই ব্যক্তিৰ নাম ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰে হয়, তেওঁলোক কাৰায়ত্ত কৰিবলৈ সক্ষম হয়। আৰু ট্ৰাক আৰু যিখন, ধৃত ব্যক্তিকেইজনক অলৰেডি আমাৰ উলুকুঞ্চি অ' পিলৈকে অনা হৈছে। তেওঁলোক সোধ-পোছ চলি আছে আৰু আইনগত ব্যৱস্থা লোৱা হ'ব। West Karbi Anglong Kheroni ingnam raikom saikam kaparlo Watijur arong amekar ahem ingnar phrisi phalangno-et pusi KAT News along birta pale. West Karbi Anglong along monit lapen ingnar angbong kacheteng khengseroi alam ke akimi alam kalilo. Kheroni ingnam raikom kaparlo Watijur arong along ingnar ahur lutdam paksi Babul Das pu inut chotiki abangphu aphan panodam. Ingnar ahur kapano pen Babul Das areng ahu soselang seta alangli hem hormu hortar cycle phalangno tekang. La-anchot ta kali, puru asok anta chotekang-et pusi kepho ahemtum abangphu pen pachini. যোৱাকালি ৰাতি হেৰি 11টামান বজাত এক জেগা হাতী আহি কিনি মোৰ ঘৰত ঢুকে। ঢুকাৰ পিছত 2-3 ঘণ্টামান মোৰ ঘৰত উপদ্ৰৱ কৰি থাকে। ঘৰৰ ভঁৰালত ধান আছিলে, 70-80 মোন ধান আছিলে। 8-10 মোন ধান থাকিছে আৰু বাকীকেইটা ধান কিমানখিনি খাইছে, কিমানখিনি ছিটিৰাই এনে এনে পেলাইছে। নষ্ট কৰিছে। আৰু এখন চাইকেল আছিলে, চাইকেলো ভাঙি দিলে। আৰু বাচন বৰ্তন বেলেগ কেইটা, গোটেইকেইটা ভাঙি নষ্ট কৰি ইফালে ইফালে ছিটিয়াই পেলাইলে আৰু অলপ কুঁহিয়াৰ ওচৰতে আছিলে, এইবিলাকো অলপ চলপ নষ্ট হ'ল আৰু সেইটোৱে ক্ষতিগ্ৰস্ত মোক কৰিছে। Lakha kethom Das arong along ke hidi asok lapen nok anta tongkang-et puta kesung kepho atum ningri. Non momso apor aphan birta mung tonbang sinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Hamren constituency kaparlo Hamren arongsopi pen kilometer 7 an doji kahelo Nokterang Sarbang 12 arat pinso arlo chibukrong neng pen sita sai jokje gari motor kacheleng kejoi keji aphan Paipai niphai 8 arni pen niphai 9 arni an nini PWD atovar kevak adim kangthin asai padopon. Nokterang KSA atum pen patirpi ponsi sai katiki kesikpik ahut pusitame don 126 arat atum ning isivet pen jo padap kacheleng atovar menangji pu mathasi edon inut nini pardun ron pen bangso asai klemponlo. Nokterang arong kapaleji aphan tovar krongni do. Ekrong ke Hamren hithi barim pen kilometer 7 an doji. Ihin anatthu pen ke Linchika pen kilometer 3 doji. La krongni atovar sitame akele tovar inghan lapen longlor ahor ahir ketanpik ajok Hamren tebok het pusitame kachedam kachevang sungpik hangjanglo pusi chethan. Kedamtang 20 years ta above do pusitame pini arni an ta government ave laso nangkelang kepang pa, tebok het Hamren pen tebok het sitame tovar nangselampi pameme ajok itum dak Nokterang KSA sub branch pensi nelitum pang patirpi ponsi itum klempondetlo. Lapen nelitum lo nangkechakdun do dak VDP lapen rong asar sarmar atum, rong asar atum pen sitame do lapen kar dak Hamren kiba. Nelitum tovar pulote hadak Hamren pen ladak nelitum arong Nokterang anke 600 lasonsi humbom. Tangte auto ke hanglok aling nangdun lapu ma, mate tovar kememe de pakhut pen bangke kangdun nangtungte lapuson adu ma? Non son arni sodang ahut bangke hanglote nangdunpo. Sitame arni angsi asapso bak kejanglo pu tovar kaheno pu chinilo ajok nangdunde. Nelitum ke jak tanglo. Arni bang pen nelitum ke bojar abak, bojar, okor bojar ami pu chot pule nelitum ke dam nangji kali. Kesung keboi nelitum ke atok anu inglong aso arat te nelitum ke arni bang keso lohan kechojor pen ke kechenglok keso ke-un-e pen kechenglok ko-an nelitum ke kosto. Ki apor kam chibikok sita non apor la-an nangkeklemdun ke, nanglitum kopine anam kelongji aphan tong nangkeklemdun lapu ma? Nelitum ke lapu kalilo. Bonsitame nelitum ke kam keklem nangji apor chingkhan tik pusi non ke, tovar hainu ta apuna ajoine pensi nelitum rong asor pen poisa chirungchot chirungchot nelitum hikiar duli chirungchot pensi nelitum non so tovar pamesen pu aphansi nelitum abangke non choklemthu chirung chorek pensi nelitum lahai kam klemthu chonalo. Kam tovar kesung ong ajoine chona. Gari motor bang un-e pen ajoine ta kosto ikje. Lasi non kabonai lo, jak. Lasi non katijar iklo kabonai iklo. Poisa kachiri. Lapuson nanglitum, lapu tovar non jasi kaheno lapu ma, aningkan ongdung lapuson lo ma? Aphrang selam lo, amat, de la, barikha lo mati di. Amat ke arve janglo, la along thok choran an mati. Amat ke la nang lo, un-e lo. Amat siya ke la rong asor abangke kesung koi lo kedam. Pine kesung un-e, doctor ta vang un-e mati. Amat la abangke ke non kesung un-e. La ani kesung. Ante, ano lo. Nangtum la-an atovar keheno ke nangtum la local EM atum aphan la election apor pu nanghang nangtum tovar nangpini pu hangdun ik-edet ma? Hangdunlo sir. Hangdunlo bang koson ni nanglangledet, lasi nelitum le la. Lam son de tovar ke me. Ma kimi sang me khangsi, abar ilam pen ra son tu be chihona khai ko bai alam ne. Nelitum abangke lapulo, PWD atovar ahoklo, amatsi sitame PWD atovar sitame nelitum kedam kevang abangke kosto chetheklonglo, lapen ke keso ke-un-e ahut pusitame kachepon, la barikha ahut kosonsi kesung ma, ko-ansi kesung ma, gari kedam kasiksak laso apotsi nelitum rong isi center isi pen chingki chingvai si, nelitum la KSA ahin pen sitame patir pidun pen, laso apotsi nelitum chingki chethanlo, pen dak nelitum sar committee atum do, latum pen arjudunlo, alangtum achiklo jonvang sitame latum, meeting dodo, laso along chu August 1 arni nelitum abang chetongdunsi, laso sar committee atum pen along alam chepaklangdunlo, lapen la chepaklang pensi amat chekroi pensi ilitum tovar abangke kemesen nangji apot bang government ta nangrapre kali, nangrap-i sitame ilitum non amatsi lake main problem apot, laso apotsi itum prapjin pen asapso non ako kedamji aphan labang er klemdet nang pusi nelitum cheparai ponlo, lasi asapso vet sitame nelitum labangso akam klem. Linchika anatthu pen ke ningkan 15 bak aphrang black topping selam ponlo. Sitame non pu arni ta kaselam thu kavedet pen non ke kevak ahir ketanpik ajok parla apor ahut ke kacheleng chetorok anpinlo. Lapu Hamren Hithi Barim pen kacheleng atovar abang ta harlong thok phrui phrui klemlo sitame longlor pon thuthai ajok lata kacheleng sungkrung khangjanglo. Ningkreng krengphun ahut abang ke cheleng undetlo bonsitame barla chala ahut ason ke keso thijengjeng ahut medical keso kacheponji aphan auto chahang sita dun ingtung vangve pusi rong arat atum pen than. KAT News apherangke Hundor Kro Hamren pen nangkelo birta. Pini anerlo porphai 2 apor pen Hanjanglangso pathu aklam along Hanjanglangso Sports Association atum pen patirpi ponsi 2019 aningkan baha 26 Karbi Anglong Sports Association Inter Sub Association Men Football Tournament Championship aphan Cluster 9 kapathu kapangcheng pon abirta pherangke Anand Terang pen birta pale. Kepathu chengche aphrang HSA amaiphu Jiwan Chandra Pathak pen HSA alama ingthur pondet aphi kapathu atum angbong pen chepachini apor enlo. Alhui aman pen KASA Joint Secretary Babu Ingti, EM Barim Ramsing Tokbi, radio artist Sarat Bey lapen Jonasing Phangcho atum chetongdun. Kechengsi kapathu pon lake Kuligong Sports Association pen Balipathar Sports Association atum angbongsi pathu ponlo. Kapathu kecheng pen Kuligong Sports Association atumsi ball pumni pen paprang bomlo. Sita aphi thu angkung kapathu thu ahut ke Balipathar Sports Association atum kachiting krup ajok ball pumphli pisi Balipathar Sports Association atum pen chepahai ponlo. Adunthu kapathu mate second match kapathu pon lake Khatkhati Sports Association lapen Borlengri Sports Association atum angbongsi pathu ponlo. Nat nat kepathu terang atum ta kethek ser lapen kapathu kachiting krup aphi ta apor kejut ahut nat nat ta goal hini ni pen cherai koilo. Aphi referee atum pen terang hini aphan tie breaker pachiturlo. Laso ahut BSA 5 lapen KSA 4, pangrumpet BSA 7 lapen KSA 6, Borlengri SA atum goal isi pen kepathu chepahai ponlo. Referee Babu Tisso lapen Pau Minglal atum pensi kapathu langchari dunlo. Adau birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.